Okushaba kw'omutaano okw'ekanisa y'ab'eishe-emwe eya Katukuru Christian Fellowship eya Pasita Alex Ahabwe kwatandika n'okutambura bandi obwe barikwakiira abajungu okuruga America abayebembera okushaba oku. Apostle Angela Stress omubuurizi w'engiri okuruga America okubuurira kwe yasiima eihanga rya Uganda ahabw'okubikiriza bakaija okubuurira ekigambo kya Ruhanga. And he said, This is my beloved son. Gira ngu ogu n'omwana wangye ou nkunda. In whom I'm well pleased. Kandi ou nshemerererwamu. Apostle Angela Stress yaayehanangiriza abanya Uganda okwekwatsa Mukama obwo arikugira ngu tihaine ekirikumurema. God that I am here because I wouldn't be here if it weren't for Jesus. Hallelujah. Father of many nations. Ngu iwe ori Taata w'amahanga maingi. Oh, Taata w'abaana baingi. Blessings shall come upon Emigisha neeza kukwijaho. Emigisha ebashangire omu iziina rya Yesu. N'amajuta. Tiimu y'abajungu aba eyebembeirwe Apostle Angela Stress okuruga America nabwe nibaza kumara ebiro bishatu omuri Katerra Rubirizi barikubuurira engiri. Itwe mwena turi omuri Nyarubungo, Mbungo Grounds, eriizooba nk'ekanisa ya Katukuru twaba nitujaguza emyaka 23 omu buheereza tureebire omukono gwa Mukama Ruhanga ogw'amaani. Twaba nitwakiira tiimu kuruga omu America ey'abajungu 20 beebembeirwe entumwa Apostle Eddie hamwe na Angela Stress Ministries International. It's a global ministry and it has touched the nations and in, in particular Uganda. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.